Hello, good morning, everyone. Kun khan para moi laga notun channel te subscribe kuri dise, age te sob logote bishi khushi, thanks janai di ase. Aro enakai support kuri thakibi morom para. Aro like, share, video bhal lagise koile toh like, share kuri dibi koina etu bi janai di ase. Ami aji ekta notun ama khan Naga laga ekta system kinaka jai ase, etu olop koi dibo. Tate apni khan para bi comment kuri sabi. Aro etu avoid kuribole koshish kuribole laga moi points olop koi dibo enaka. Ama sob jani ase, Nagaland hoile tu Christian state ase koina jani ase. Etu hi nohoi, ama khan tribal state ase koina etu bi jani ase ama khan. Ama khan la forefathers khan toh hoile toh head hunters thakishe na, ekdam brave warrior khan enaka thakishe, enaka ama khan kahani mari ahe. Aro etu head hunters toh hoile toh dusra logot nohoi, bosti bosti majot te head hunters na, matha loa baji kura. Aro kokai bhai majot te, tribe tribe majot te na, matha loa baji kura. Etu laga thakishe. Bishi brave, ekdam warrior, bahadur khan thakishe de. Etu nishina ajikali bi tribe majot te olop jhamala ekta kiba issue ulaishe koile toh bhagwan toh alag alag hoi jai na. Nijor nijor laga bhagwan ke prarthana kuribole shuru kura nishina hoi jai. Ekdam alag ekta hoi jai, ama khan sob Jesus ke toh pahori jai ama khan na. Etu hi nohoi, ama khan Nagaland hoile toh land of NGOs ase. Naga tribal hohos khan para loi kena NGOs bishi ase. Etu nishina kuno ala flags khan te toh hoile toh, nohole banners khan ki ki te toh hoile toh dao, spear enaka thakibo. Aro motto te toh hoile toh ki thakibo? Rise and shine, nohole peace in unity, enaka. Motto te alag, aro etu symbol toh alag, enaka na. Dress toh ekdam white lagai na under te toh hoile toh kala thaka nishina, bhabona ekdam bia bhabona thakia nishina, enaka bi ekta feeling kure na. Etu para, etu hi nahoi kena example ekta enaka bi kobole mon jai ase. Ama khan laga etu system toh hoile toh Hindi laga period te, Hindi subject nohole Hindi class te, Hindi teacher ghusi kena, Hindi para nishikai kena, Nagamese para aro nijor laga kotha para shikai thaka nishina. Enaka ase Naga laga system toh na. Etu para, etu kinaka change kuribole ase? Etu change kuribole bishi important ase de. Jui bishi dangor nohoa time te para etu kun para etu lead kurile bishi bhal hobo? Naga aro Naga majot te issue ekta ulaise koile toh kun para etu issue toh hoile toh mutabo na, etu laga ekta bhabona kuri kena Naga manu toh mil milap kuri kena jaile toh tate bishi blessing thakibo de. Aro ekta culture change kuribole thaka toh hoile toh church te notun church banai ase, inauguration kuri ase, nohole kiba kuri ase, nohole kunuba aluhia manu ase, ekta gift kiba dibole ahishe ase ena koile toh, like, dao khan nishina, spear khan nishina enaka di thake na. Toh ekdam holy, holy place te, worshipping place te jai kena, aro dao chati enaka dia baji kura etu culture toh hoile toh olop nusui etu para. Etu khan toh avoid kurile bishi bhal. Etu moi la suggestion enaka olop di ase. Apni khan para bi tate comment kuri sabi, hosa ase na misa ase, aro kuribole lage na nokuribo lage, etu na yate comment kura baji kuri kena, ama khan kina hoina Naga majot te mil milap kurina thakibo na. Etu la ekta rasta ulaise koile toh Naga manu khan bishi forward jabo aro bishi bhal para peaceful ekta Naga majot te ekta thakibo de koina etu video short para banai ase. Napahoribi, koa nishina comment kuribi, aro notun thakishe koile toh channel ke bi subscribe kuri dibi koina etu bi janai di ase. Thank you everyone. Have a blessed day.